Nitwa Georgette Habimana, uyu ni umutware wanje. Haleluya. Amen. Nanjye nitwa Silas Abushimike, madame wanje. Murazi rero ku ntuzenya ku bintu by'abana n'abamama baba babizi. Ndiko ndaraba ibintu, vraiment nanezerewe cyane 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 gose. Ndashimira madame directrice, vraiment sinzi encadrement yawe ukuntu yitwara, sinzi nuko bimeze, ni incroyable, sinzi uko nobivuga. Twebwe twazanye ngaha no mugenzi wacu yitwa Monsieur John ari harya, papa wa Israel, aratubwira ati hariho ahantu mfise umuntu yigisha neza abana, arabankadra, ko nari narahize henshi kenshi kuva 2021 aho i Burundi, ndondera ahantu bokunyigishiriza abana nk'iyo bariko baragira ibyo vy'ikirundi ibiki, nkasanga aho ndiko ndarondera ntibijanye nuko nshaka. Rero arababwira ati arabigisha, akabigisha ibyo mu ishuri, akongera akabigisha n'ibijanye n'imico y'iwacu. Umunsi wa mbere nza ndabazanye, nasanze ariko arabigisha kuvuza ingoma, naranezerewe kubyo ntibikubwira. N'abakuru bacu nabo batari ngaha, canke abavyeyi bacu nabo ntibari ngaha, twarabibarungikiye, ngira ngo nabo nivyo bintu biza kuri statut depuis le matin jusqu'au soir. Urumva vraiment ni ibintu binezereje umutima wacu, tugashima cyane. Aha tuhafise abana batandatu, ukuntu mwabigishije ikirundi birashimishije, kuko nabonye nka Berli ariko aravuga, yavuze n'ibintu nanje ku bwanje kubisubiramo mu kirundi bingora, bijya by'abatimbo ngo abatimbo mwiye, urabibona, nanezerewe vraiment. Ni ibintu novuga ngira ngo mu buzima bwanje biri mu bintu bya mbere bishimishije. Batanguye kuvuga ikirundi ubwa mbere, nta n'umwe yarazi na mwaramutse canke yambu, ntavyo bari bazi. Mugabo Berli ubu n'umukozi aramutuma mu nzu ngo genda uzanire kintu, akagenda akakizana. Urumva nk'abantu rero twari tunyotewe ikirundi kameme, ni ibintu bishimishije by'igiciro kinini. Igifaransa ntibari bakivuga, mugabo Berli ubu ngubu ujya uramubwira ngo est-ce que ça va, ngo oui maman, ngo moi je vais très bien, ukumva ni ibintu nyene bishimishije. Rero ngashimira vraiment Winner School ukuntu mudufatiye abana, abana bacu mubaha indero, mubigisha ibintu bikomeye. Jewe ndazi yuko imyaka yose nzomara hano turi kumwe. Imana ibahe umugisha. Le papa. Haleluya. Kandi oya, no gushima cyane, tubashimye rwose ku bana bacu, n'abandi bagiye kuza tuzobazana. Dufise umuryango munini cyane. Ibyo rero mubandanye uko, ubu barubaha, kuko bazi indero za hariya zagoye, ariko ubu barubaha, ubabwiye ubu ni sawa. Ibyo byo kuraba amateleviziyo babihagaritse, ubu bintu bimeze neza cyane kandi turabashimiye. Murakoze cyane.